Rumah Ayok, rumah Ayok. Pulang Tiu, Capang Tolu. Mulang, mulang. Agak manin langsak. Kena baju Cin ya? Oh, kena baju Cin. Itu nah, pas tak datang. Felin. Nah. Udah kok galak dicigul tu nah, udah kok bola buahnya. Iyo, eh. Ini lagi tangkai ni. Berat ah, tu sama. Iyo, tangan sebelah.